Doin vagyok Lawrence fyrio, cael Gobeithio sy'n rwti Lawrence ydw i. Rwy'n mae'n diwrnod horriftri rwan, felly mae'n am y tro olaf fi i chwarae, i bod mewn grŵp efo grŵp canoloesoedd fan Castell Byw Mares yn y Gwyl Canoloesol. Felly, heddiw dwi'n mynd i chwarae crwth, felly mae'n reit yn y bocs. Nes ymlaen mae gynnu ni dynas yn mynd i chwarae telyn, ac gan i weld os dwi'n mynd i ffilmio stwff achos, fyr y rhan ac dwi beth o'n gallu defnyddio stwff modern ac af ffilmio set ac af Gwyl Canoloesoedd. Ond baradwy'n Gobeithio ysdi mwynhau y fideo ac af Gwyl Canoloesoedd, felly dyma riff tri, felly mae rhaid i fi deud, mwynhau y diwrnod olaf cyn i fi deud ffarwel i'r byd canoloesoedd cyn i fi fynd yn ôl i'r byd modern, felly hwyl fel.